Айығ. Айирға. Жалость кому-либо. Пощада. Айығ пілбеске. Не знать жалости. Не знать жалости, пощады. Кізее айығ саларға. Выражать жалость. Айығ чох. Безжалостный, беспощадный. Безжалостно, беспощадно. Критика айығ чох тартарға. Критиковать безжалостно, беспощадно. Айығ пілбес. Безжалостный, не знающий жалости. Айығлығ. Содержащий жалость, выражающий жалость. Айығлығ кӧріс. Взгляд, выражающий жалость. Айығлығ ӱн. Жалобный голос. Айығ сылтағ. Айығ сылтаа. То же, что айығ. Айығ сылтағ сағыба. Не жди пощады. Айығ сылтағ чох. Без пощады. Айызарға. Айыс. Проясняться о погоде. Айыс парды. Прояснилось. Тигір айысча. Небо проясняется. Айызарға. Айыс. Второе значение. От айирға. Жалеть друг друга. Щадить друг друга. Айызып чуртирға. Айызып чуртирға. Жить, жалея друг друга. Айызып чуртирға. Ай-ай. То же, что ай. Третье. Ай-ай, хамалар. Ай-ай, проклятая. Айылғы. Значение, смысл. Сӧстер айылғызы. Смысл слов. Нрав человека, животного. Аның айылғызын ал полбас. Не поймёшь его. Особенность вещи, явления, мнение. Аның айылғызы андағ. Его мнение таково. Намерение. Айылғызы пих. Его намерение твёрдое. Согласие. Айылғызын пирбеске. Не давать согласия. Например, выйти замуж. Айалирға. Айала. Бить ладонью по чему-либо. Айан. Путешествие, дальний путь. Айан чӧрерге. Отправляться в дальний путь. Переносное. Исчезать надолго, пропасть бесследно. Чаа чылларында харындазым айан парған. В годы войны брат мой пропал без вести. Долгий, продолжительный, дальний, далёкий. Айан чорых, дальнее путешествие. Айан чорыхха чӧрібісті. Уехал в дальнее путешествие. Переносное. Ну, поехал. Так говорят о разговорившемся человеке. Адам чирінең сығыбыс, айан чыллар иртті ноо. С тех пор, как покинул отчий дом, прошло много лет. Айан парған чазы, бескрайняя степь. Айан ӱге парарға. Уйти навсегда. Пропасть. Айан ӱге парарға. Пропасть о морально опустившемся человеке. Айан хурирға. Исчезнуть бесследно. О человеке. Айаным, айан. Айан, айаным. Припев песни. Айанарға. Айан. От айирға — жалеть себя, щадить себя. Позының кӱзін айанмин кӱрескен. Он боролся, не жалея своих сил. Он вёл решительную борьбу. Аяң — лысый, голый. Аяң пастығ — с лысиной, с лысой головой. Аяң поларға — лысеть. Аяң чазы — голая степь. Аяң ачых — голая поляна в лесу. Айарға — ая. Терять, утрачивать силу воздействия на кого-либо, что-либо. Им ай парған — лекарство не действует из-за истечения срока хранения. Сӧс айча — слово может терять своё значение. Кӱс айча — Сила теряется, уменьшается со временем. Оларның ынархастары айп парған. Дружба у них не такая прочная, как была раньше, с течением времени. Айырғы, айа. Второе значение. Харах айча. Глаза слепит от солнца или снега. Айыртаң, айыртаң тартарға. Наносить лёгкие удары коноплёй ребёнку, заболевшему ветряной оспой, с целью изгнания злых духов с заболевшего. Айас. Ясный, безоблачный. Айас кӱн, ясный день. Айас тигір, ясное небо. Айас алты, поднебесье. Ясно, безоблачно. Пӱӱн айас, сегодня ясно. Тигір айас, на небе безоблачно. Небо безоблачное. Айас алтын алты пулғап, айлан парып тастаан. Под ясным небом, шесть раз раскрутив, развернувшись, богатыря на землю бросил. Ах айас, небо. Айастанарға, айастан. От айастирға, проясняться о погоде. Айастирға, айаста. То же, что айазарға. Тигір айастапча, небо проясняется. Айастапча, соохталыбызар. Примета. Проясняется, похолодает. Переносное. Взлететь ввысь, о птице. Ханаттығ хус ах айасха кӧдіріліп, ханат сабынып, айастан парир. Крылатая птица по голубому небу, взмахивая крылами, ввысь парит, поднимается.